Aruba, esaki ta bai ta un seccion di baseball special na e momentonan aki. Pakico? Pasobra aña pasa nos team di Little League Aruba, cu a haci un bon papel na Corsou, a logra bai locual cu ta Williamsport, World Series di Little League. E aña aki atrobe nos tin un bon team. Anthony Santos, ki posicion bo ta hungando awor den e team di Little League di Aruba? Actualmente mi ta hungando primera base. Despues cu nan hala di outfield pa bin primera base. Di binti binti sinku atrobe pa bo bolbe lucha pa asina bo yega Williamsport. Ma bati hopi y ma bay gym cada dia. Kiko a inspira bo pa cuminsa hunga beisbol y na cuanto aña bo a cuminsa hunga beisbol? Ma cuminsa hunga cu cuatro aña. Mi tata a cuminsa mi di chikito inspira mi pa hunga beisbol pa yega MLB semper mane inspiracion semper. Dilano, con con bo cuminsa den beisbol? Mi a cuminsa mi a bay school mainta despues mi shanta binti cu mi el a puntra mi si mi kier hunga beisbol mi a bisa si y anan mi a cuminsa hunga beisbol. Y awor kinan cu prome bia bo ta bayendo Williamsport tambe? E ta actually sinti hopi great. Di semper chikito mi semper keda bai Williamsport. Semper ta keda wak videos, highlights semper di chikito. No, no a pensa ku nos ta gana si. A saki ultimo out, kon bo a sinti bo momento ei? Sinti kontento, hopi kontento mes. Nos a traha masha duru pa ta einan i pa gana. Pero na kas tambe, ki training bo ta hasiendo pa yuda bo mes pa asina sigui bai dilanti? Keda hasi manera Push ups, keda train mane baseball asina na mi mes manera ne scoop di primera base asina yen kos. Mi ta lanta mainta, mi ta bai na Aruba Baseball Academy bai train pa dos ora, bai kas, relax, bai training dos or, bai train dos ora atrobe ku Aruba Baseball Academy, bai kas, relax, bai seleccion y nan mi ta bai kas atrobe. Awe nos a kuminsá ku e promé grabashon di lokual ku ta e hóbennan ku ta bai representá Aruba na e World Series di Little League na Williamsport. Pero keda den sintonia pasobra durante e transkurso di siman nos ta bai ta bin grabando mas di e akshonnan di e muchanan ora ku nan ta bezig ta train i tambe entrevistá nan pa asina Aruba kompleto haña sa ken ta nos talentonan ku ta bai representá nos na Williamsport 2025.